tilfinning við gagnvart þessu. Ég er svona viss um að þetta sé löglegt. Það er allir að þessu. Þetta er gott til að vera satt. Treystu mér. Hvað var hann að gera í húsinu? Skilst hann að vera að flýja einhverju skuldir? Hulda heiti ég. Sæl, Sonja. Ég er búin að vera hérna síðan atvikið á sér stað. Hvað var hann eiginlega lengi einn hérna? 4 daga. Hæ, Berla. Hvað er í gangi hérna? Hvað horfa hann á svona? Við hvernig varst að tala? Fólkið ykkur. Gefa sér góða hægt.